Tenyih November tarik 25 tiapu ngaolan üwangpa me, Wokha she minpu nyoijing ja me, YouTuber naoshe ja, hatüo non-local dukan shinang, ühamlan dukan te, i ühampa pa teman Naga nawa yahyang ngohpu ühampa, hatüo ühampa te, hatüopa YouTuber-e, i account me ngin 700 yaphanang she i, tüote hatüo non-local kahta dukan leipa, i me sha cash shenang. I online me yaphanang, cash me yahko she iwante, hatüo non-local kahta-e, i dukan me cash yenang she, ngin yenang she iwante, hatüo YouTuber-e, laora she yangpeng, tüote, hatüo non-local kahta-e, ing te phajange, boxing no yonge teppe ünyu, hatüo YouTuber kahta wangpe i nawante accident ne mengyange, haopu, kopu, mako ülang te jam no. Hatüo non-local kahta shatpu me hatüo nyoijing to sha shu jingne she, no shitao lan she pekyange, numan-e photo me ngeklak, hatüopa naoshe te ke non-local kahtalan-e shatpu hüke jaine tamnang. Sheyange hatüo non-local kahta lotha naoya yahpu sheyangki. Sheyange jam no hatüo lotha naoya-o, mak moilak ke jam paowe jam no hatüo YouTuber te hepyangki she ipu hatüo jaine tamnang. Sheyange hatüo lotha naoya ipu-a, hatüo i nok dukan shao, üno i nok yangya me, üne kem me hao kema, üno shatlak she kipu ja shepu hatüo jaine tamnang. Tenyih mapu Naga kahtalan comments ne mengpu sheyange jam no, tüo non-local kahta te mongshih-e moilan-e nyanpu ngenang. Hüyangpoi teman Konyak-e hangke teinangki, comments me nyantu yoi teipu, ühipa shupu ne menglak, ühipa yeshu menglak. Hatüo jingne she, numan-o comments ne menglak jingne she inang. November 26 tenyihpu ngaolan hisap me, Uttar Pradesh she minpu nyoijing ja me, naoshe naoya nyi shatilak nok ne menglak she ngoh. Hüyangpoi hatüo nok ne menglak meeting yah-e ngohwante, hüke ngohwante i, hatüo i meeting yahpu nyih khakshu jam no i, sokali kam me ngohpu, hatüo sokalilan-e, ite emergency meeting nyikwante, hatüo emergency meeting tepa yepeipe, i jing hatüo wedding shatilak nyih ching jappe shekonok me ngohwante, i hatüopa naoshe, kam me ngohpu naoshe yepeipe yaoyangki, tüo jingne she iman department me hatüo naoshe te suspend ne mengyangki sheyangki. Sheyange hatüo naoshe-a, hüke suspend ne mengpu jingne she, ngainap ki shatilak she, tüoya hüke-e, hatüo naoshe hüke-e, i nyingyingke lite ngohyangki sheyangki. Tüo jingne she, hükepu shatilak ne ngaipu nang ya no, ülao urgent wongpong yong ngoma. Teman Konyak jeinaolan, nyanaolan khongkümpu, department lan, department nepu permission yahyange hükepu nyihlan jingne she, department nepu permission yah application yahne, hüke-e shap yonglan ne ngaoyange, hüke-e yoi wongpong te taihao she hatüo jaine tamnang. November 26 tenyih NIA lan, National Investigation Agency lan-e, kahta ja phoyangki sheyangki, numan-e photo me ngeklak, hatüo kahta-e Delhi me bomb blast ne mengpu terrorist lan, kuhpalan shelak teman ngao me, hatüolan te iye, inok me ngoine tam, üno inok me, hüke-e haying ne tam-e, inok me hüke-e phongyai upu jingne she, hatüo kahtao tenyih NIA lan-e phopu hatüo jaine tamnang. Tenyih November 26, Bhopal she minpu me ngohpu hatüo university lan sokali te iman-e demand ne mengpu toilan, üno, ünyei ne hatüo yeng ümei, yeng supply ümei yuwante yephape ngohpu jingne she, student lan yeng-a sak-e jonne ngohyangki sheyangki, sheyange hatüo jingne hatüo student lan kahta 4,000 phei nyei ngaiyange protest ne mengyangki sheyangki, sheyange jam no, üwante kempu gari no, cycle, yonge mette pai meng sheyange ate jakyangki sheyangki, tüo jingne she hatüopa mopyong ne mengpu jingne she, police lan-o hatüopa te control ne menglak jingne she, peiyangki she ipu hatüo ngaolan china tamnang. Ünyu November 25 nyih Uttar Pradesh me Muslim puyong ja te gari yip ngohpu puyong hatüo bhara te kempu, hatüo gari yippa te Hindulan mapu-a Jai Shri Ram she itüoh she yonge kangyangki sheyangki. Hüyange i hatüo Jai Shri Ram she hatüo Muslim puyonge ye-ipu jingne she Muslimlan ütam ja hatüo Muslim kahta terrorist üja she iman-e hüke-a nyanne ngaiweang she tenyih mapu ngaolan kaiye hüke-a peipu ngenang. November 26 nyih Pakistan jing former Prime Minister kahtoknyu mepu üyin yanne küpnok me Pakistan jing former Prime Minister Imran Khan üyin yanne taiweang she ipu hatüo china tamnang. November 23 nyih Hindu jing priest, Hindu jing teman-e shinglak jingne Hindu jing pastor shelak, hatüo English ngao me priest shepu, ünepa jam teman jing nyiyompa te pastor shenang, tüoke-e Hindulan jing pastor te priest she English ngao mepu. Hatüo kahta-e iman jing Kahwang nokshao hatüo yongphei lingpu, kahta lingpu Kahwang, hatüopa te Mary-e, Mary kih-e lingyange, Mary-e naopaipu kih-e lingyange, hüke-e teman Christian Kahwang kih-e iye shette pho lingyange ngohyangki sheyangki. Hüyangpoi hatüo te khümne peipu Hindulan-e hatüo hangke-o shi shiwante, hatüo Hindu pastor ipu-a menya ite Kahwange hatüo ite hüke-e makeup ne menge lingpha shepu jingne she Kahwang ipu kih lingpei shewante, tüome tüo yopnok te pei ngohpu hatüo Hindulan jing temple te pei ngohpu khümpulan, hatüo me khümne peipu public kahtalan-e complain ne menge, FIR ne menge, hatüo iman jing pastor-a küpnok te hanyangki shepu hatüo china tamnang. November 26 nyih hatüo Israel la jing Prime Minister Netanyahu ipu-a teman India jing Prime Minister Modi jing hatüo security te iye yonge minyong pha-e üno meinangki she leipei she ipu ngenang. Hüyangpoi mapu India shinge manpulan-e ipu-a, iya India te peilak she ngohpu hüyangpoi nyi she lanyangki sheyangki, hatüo security meiye yenangpu jingne she, safety yenangpu jingne she, hatüo Israel jing Prime Minister Netanyahu ipa India te yepei hüyangpoi India jing security system te iye meinangki she ipu-a hatüowa hangao ne she tenyih India shinge manpulan hüke-e langmanpu ngenang. November 26 tenyih Bangalore me company ja te fake police lan, kuhpalan police ne lo peiyange, hatüo company me toiling ngohpu üyonglan, senior lan hei üno, hatüo mohori kih ngohpu, hatüolan kidnap ne menge taiyangki sheyangki, sheyange kidnap ne menge taipu kahtalan-o, iman-e police üloyang she üküm ne nakshih shingyangki sheyangki. Hüyangpoi iman-e demand ne mengpu kih-e ngin phei hatüo phopu noksa kahtalan peiyange, tüolan phei jamme police peiyange, imante phoyangki sheyangki. Üno yashalak ne, hatüo police kahta, üting police üting kahta-o, hatüo kuhpalan yome, i-o nyette ngohyangki she ipu hatüo china tamnang. November 26 tenyih Donald Trump ipu-a America lan-e ipu kih-e Russia phei Ukraine-a chingmei ngohlak jingne she Ukraine President Zelensky-e mongnang mongtepu she Donald Trump kaiye ipu ngenang. Hüyangpoi yashalak ne Zelensky, Ukraine jing President ipu-a America phei-a i ngaonangki hüyangpoi hüke yao shepu, shopu, üjing hinpupa, hüngmannang ja she ipu, hatüo china tamnang, tiapu ngao hülan.